part 3. Oke, sekarang kita mau ke pesta. Oke, daripada lama-lama, let's go ke sini aja. Mingdok, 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 mingdok. Ya guys, sekarang udah nyampe di pesta. Kami bawa HP yang Kalisa ini. Sebenarnya HP Kalisa tuh lagi pakai untuk ngevideoin ya. Ini tuh HP yang udah nggak bisa lagi. Kalisa sebenarnya ini Kalisa HP-nya lagi dipakai buat bukan video ini. Tapi HP aku yang ini HP aku benar. Vivo. Oke, kalian mau lihat nggak HP Kalisa? Sama HP Vivo juga. Ini HP Vivo. Ya. Oke. Iya, itu soal aku guys. Ini HP, ini adik, ini aku. Sekarang waktunya kita berpesta. Mana kucing aku? Tidak kucing aku ya. In the sun to take the photos. Ya ampun, dia langsung ke orang. Jangan dah. Oh ya guys, tempat pesta hewan ada di situ. Taruh ya. Sekarang kita berpesta di tempat ini manusia. Ayo kita berpesta. Sini deh, sini. Dok besar. Aci ada TikTok. Wah, sepertinya udah habis pestanya guys. Kita kembali ke rumah karena mereka kayaknya udah capek mau istirahat. Oke. Sekarang kucing sama anjing udah capek ya dek, tapi mereka belum mandi. Dia mandi dulu ya. Oke, dia mandi dulu ya guys. Oke guys, mereka udah mandi. Sekarang dan mereka mau tidur. Oke, kita tidurin ya. Tidur. Oke guys, mereka udah tidur. Ya, kita harus itu anuin